selamat pagi. Perkenalkan nama saya Yusuf. Saya mahasiswa profesi Fakultas Keperawatan Udin Surabaya. Nah, di sini saya akan mau mengajarkan bagaimana cara batu efektif yang baik dan benar. Kita langsung saja. Baik, sebelum saya ke tindakan, saya akan menyebutkan beberapa peralatan untuk proses batu efektif. Nah, ini air minum untuk pasien, air minum hangat. Terus ini desinfektan. Kemudian ini antiseptik untuk cuci tangan. Terus ini bengkok. Pengalas dan perlak, kemudian tisu jika diperlukan, masker sama sarung tangan. Baik, saya langsung ke pasien. Selamat pagi Pak. Pagi. Perkenalkan nama saya Prof Yusuf. Nah, di sini saya akan membantu Bapak untuk mengajarkan bagaimana cara batu efektif yang baik dan benar. Nah, saya mau menjelaskan tujuannya. Tujuannya yaitu untuk membebaskan jalan nafas akibat akumulasi sekret. Yang kedua, itu untuk menampung sputum sebagai bahan pemeriksaan diagnostik. Dan yang ketiga itu untuk mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret. Nah, sebelumnya saya mau bertanya Pak, nama Bapak siapa? Kristo. Umur Bapak berapa? 73 tahun. Baik, prosedur ini apakah Bapak bersedia? Ya, bersedia. Kalau Bapak bersedia, izinkan saya untuk memakai masker dan sarung tangan dulu ya Pak. Oke. Bapak bisa duduk tegak. Duduk tegak. Nanti prosedurnya begini ya Pak. Bapak tangan yang kiri itu letaknya di bagian abdomen. Terus yang tangan kanan itu letaknya di dada. Oke. Bisa langsung dipraktekkan Pak. Nah, jadi nanti kita tarik nafas dulu 3 kali. Habis itu dari tarik nafas terus kemudian dikeluarkan dari mulut. Coba bisa langsung praktekkan. Tarik nafas. Keluarkan lewat mulut. Tarik nafas lagi, keluarkan lewat mulut, tarik nafas lagi, tarik lewat mulut. Apakah Bapak merasakan perutnya mengembang? Iya. Baik, kita langsung saja prosedurnya. Bapak bisa diluruskan kakinya. Permisi ya Pak. Bapak posisinya tetap lurus ya Pak, tegak ya. Bapak minum dulu air hangatnya. Nah, selanjutnya kita langsung prosedurnya saja Bapak. Bapak tarik posisi tadi ya, tarik nafas yang tadi sajakan. Nah, ini tarik nafas 2 kali, terus yang ketiga kalinya ditahan ya Pak. Mari kita lakukan. Bapak tarik nafas, keluarkan lewat mulut, tarik nafas, keluarkan lewat mulut, tarik nafas, tahan, lakukan Pak. Oke. Baik Pak, sudah prosedurnya sudah selesai. Permisi ya Pak. Baik Pak, prosedurnya sudah selesai.
Bagaimana perasaannya Pak? Apakah sudah sedikit nyaman? Iya. Napasnya? Ya sudah sesak nafas sudah lumayan, sudah hilang. Sudah bisa bernapas dengan enak, Mas. Oh iya, baik Pak. Jadi nanti kalau misalkan Bapak di rumah atau sudah sembuh, nanti Bapak bisa lakukan seperti ini ya. Oh iya. Nanti tarik nafas, terus kemudian keluarkan lagi, tarik nafas, keluarkan lagi, terus yang ketiga kalinya baru dibatukkan. Ya. Baik. Terima kasih. Ya, saya langsung kembali ke restoran lagi ya Pak. Baik, Ya. terima kasih ya, Mas. Makasih ya Pak. Iya.